sanki. Şuna bak. Neredeyse üstüne dökmüş. Anne ya, herkesin önünde söylemesene. Kim duyacak kızım? Şurada biz bizeyiz. Ya! Ay pardon. Aslında benim kızım yemeğini çok güzel yer. Sen de biraz dikkat etsene canım. Anne, ben dikkatliyorum zaten. Evet. Sen dikkatlisin. Lekeler dikkatsiz. Sürekli üstüne düşüyorlar. Evet, bence dünyanın tüm lekeleri birleşmiş. Çocuklara hücum ediyorlar. Savun lekeler, bu savaşı ben kazanacağım. Çekilin üstümden. Keyifler de pek yerinde. Ama senin şu muzur kızın soğusun diye pencereye bıraktığın bütün kurabiyeleri yemiş. Ne diyorsun sen komşu? Anne, vallahi ben böyle bir şey yapmadım. Sen yapmadıysan kim yaptı? Sen benim kurabiyelerimi çok seversin ha. Severim ama senin kurabiyelerini izinsiz ben almadım. Almadım işte. Almadım diyorsa almamıştır çocuk. O zaman kim aldı acaba? Merhaba. Hoş geldiniz. Ben de işimi bitiriyordum. Durun da size meyve ikram edeyim. Acelem var, evde yiyecek bir şey kalmadı. Hemen pazara inmeliyim. Benim de soğanlarını, patateslerim yok oldu. Akşam yemek pişirmek için acele edeyim. Nasıl yok oldu? Bilmem, çoğaldı duruyorlar, hemencik durmuyorlar. İmdat, hırsızlar! Dur bakalım. Belki size öyle gelmiştir. Yok, benim de kümeste tavuklarım yok oldu. Çok tuhaf, çok buralarda hiç böyle şeyler olmazdı. Benim de bugüne dek hiç kurabiyelerim çalınmamıştı. Ama demek artık buralar o kadar da güvenli değil. İmdat, hırsızlar! Yardım edin hırsızlar! Dur bakalım. Hemen berbere verme ortalığı. Belki size öyle gelmiştir. Ben de pazara inecektim. En iyisi beraber gitmek. Büyük anne hastalanmış. Ona yiyecek bir şeyler hazırlamalıyım. Kızım, hadi gel alışverişe gidiyoruz. Ben de evime gideyim bari. Hoşça kalın. Hoşça kal. Burası mıydı? Evet, bu evi daha önce hiç görmedik. Bakalım neler bulacağız. Sen tam burada kal. Birini görürsen horoz gibi öt. Neden horoz gibi ötecekmişim? Biri görürse bize haber vermek için tabii. Ben horoz gibi ötmeyi bilmiyorum ki. Sen de tavşan gibi öt o zaman. Olur, tavşan gibi öterim. Saçmalamayın. Tavşan öter mi hiç? Ötmez mi? Ötmez tabii. Bak böyle yapacaksın. Öt bakayım. Olamayacaksın, öteceksin. Diye öt bakayım. Ben niye böyle ötüyorum? Biri görürse sen orasansın diye. Şu insanlar da birden saf ya. Elbette öyleler. Bu kadar saf olmasalar kendi içtikleri suyla havayı kirletirler miydi? Neyse biz işimize bakalım. Olsun. İyi yemek yapıyorlar. Dünkü kurabiyeler hala burnumda tutuyor. Ben en çok elmalı olanı sevmiştim. Hadi bırakın gevezeliği. Biz evde yiyecek bir şeyler ararken sen tam burada dur. Bak tam burada. Hadi bakalım.
Bayağı bir yiyecek topladık. Baksana benim bir çuvalım oldu. Ben ona bana yemek istiyorum. Yemek ver diyorum yiyeceğim. Onlar ne? Sen eline ne gelirse al dedin ya. Ben yiyeceklerden söz etmiştim. Şunu baştan söylesene. Hadi çabuk bu taraftan. Niye gelmiyorsun? Sen tam burada dur dedin ya. Sen insan olmalıymışsın çabuk. Anne, benim oyuncaklarımın ne işi var burada? Ne bileyim kızım, dağıtmışsındır yine. Anne, ben hep senin yanındaydım ya. Ha, bu da onların işi olmalı. Kimlerin? Tavuklarda çalanların. Patates soğanları bağlanların. Kurabiyelerin yiyenlerin. İmdat, hırsız var. İyi de niye bağırıyorsunuz ki? Ben gidip polisden vermeliyim. Çok iyi olur. Şu büyükler de çok tuhaf oluyorlar doğrusu. Siz de yardım edin de şu ortalığı toplayalım. Çok isterdim ama gitmeliyim. Ben de çok isterdim ama işim var. Ne kadar istersen beni gitmeliyim. Of of, yine iş başa düştü. Hadi toplayalım. Buraya kadar gelmiş olabilir mi? Bilmiyorum. Her tarafa bakmalıyız. Buralarda ufak tefek giysicak gördünüz mü? Yeşil bir ayakkabısı var mıydı? Hayır yoktu. Üzgünüm, görmedim. Ah bu çok kötü, çok kötü. Onu mutlaka bulacağız. Aramaya devam etmeliyiz. Bu hırsızlıklar da nereden çıktı şimdi? Yavru sincaplar bile kaybolmaya başladı. Biz eskiden burada hep huzur içinde yaşardık. Kapılarımız hep açıktı. Kimse kimsenin malını izinsiz almamıştı. Şimdi kim, neden böyle bir şey yapsın ki? Anlayamıyorum. Hiçbir şey anlayamıyorum. Hey, Mr. Policeman, I don't want no trouble. I just wanna drop my diddle down to the floor. Hey, Mr. Policeman, why you wanna holler at me? I just wanna drop my diddle down to the floor. No arrest, but my mind your business. No arrest, but my mind your business. No arrest, but my mind your business. Down to the floor. Kıpırdama, elleri yukarı. Hiçbir şey söyleme. O benim annem, hırsız değil. Hem siz beni yakalamaya çalışacağınıza hırsızları yakalayın. Baksanıza, evi soyup sonra çevirmişler. Kuru soğan mı, taze soğan mı? Beyaz soğan mı, kırmızı soğan mı? Of of, lafın gelişi söylemiştim ben. Siz hırsızlar bulacak mısınız? Evet evet, hırsızlar. İnceleme yapmamız gerek. Önce çekilin yolumuzdan. Her ayrıntı incelememiz gerek. Önce anneni inceleyelim. Üzerinde parmak izi olabilir. Annemi çalmadılar ki. Üstünde parmak izi olsun. Doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Evi inceleyin. Evi inceleyelim. Evi inceleyelim. Bu evde hırsızlık olmuş. Bu evde hırsızlık olmuş. Bunu zaten biliyoruz. Kim yaptı peki? Birden fazla kişi olabilir. Onlar mutlaka
Bizden asla kaçamazlar. Evet evet, asla kaçamazlar. Aha buldum, bu bir tüy. Bu bir tüy. Sizin bir kurdunuz mu var? Evet var, ama şu anda okulda tiyatro çalışmasında. Neden saçmalıyorsunuz siz? Bu hırsızlığı kurt yapmış olabilir. Ya da kurtlar. Şimdi gitmeliyiz. Bir gelişme olursa bizi arayın. Evet evet, mutlaka ararız. Kızım sen şu ortalığı topla. Ben de büyük anne için hazırladığım sepeti getireyim. Bu aralar kendini pek iyi hissetmiyormuş. Tamam anneciğim. Kızım bu sepeti al, büyük annene götür. Bu aralar kendini pek iyi hissetmiyormuş. Ama sakın orman yoluna sapma. Ormandaki derede fabrikanın zehirli atıkları bulunmuş. Artık orman bile güvenli değil. Hem hırsızları da unutma. Tamam anneciğim. Kırmızı başlı kız, buradan gitmelisin. Boş ver annenin dediklerini. Kırmızı başlıklı kız, annem buradan gitmeni söyledi. Sakın ama uyma. Bak ormanda ne güzel çiçekler var. Burası güvenli, buradan gitmelisin. Burası maceralarla dolu. Buradan gitmelisin. Annenin sözünü dinle. Boş ver annenin dediklerini. Büyüklerinin dediklerini yapmaktan sıkılmadın mı? Büyükler her zaman doğruyu söyler. Büyükler her zaman doğru sandıkları şeyi söyler. Kaldırımdan git, Ağaçların altından git. güven içinde, Çiçekler içinde. arabaların kenarına. Derenin kenarına. Geçmiş olsun. Pek içecek gibi değil. Baksana öksürüm ciğerime kadar istedi. Tahtalarıma demek istiyorsun herhalde. Ne olacak böyle? Bu pis hava bizi hasta ediyor. Daha geçen hafta iki arkadaşımızı kaybettik. Ben daha çok gencim, ölmek istemiyorum. Korkma, eğer insanla gelip kesmezlerse daha yaşarsın bir süre. Neden kessinler ki bizi insanlar? Biz onlar için havayı temizliyoruz. Aha, Siz insanlara kadar aklına sen ne diyorsunuz? hava neden pis bir ilaç? Siz daha doğmamışsınız. Buraların havası tertemizdi. Evet, ben hatırlıyorum. İlerideki de tertemiz akardı. Yani böyle gri renk değil miydi? Hayır, süpürgeler akardı. Hatta içinde balıklar yüzerdi. Ben hiç balık görmedim. Şimdi derinin su çamur gibi akıyor. Evet, insanlar yüzünden. Dereyanlar mı üretiyor bir ilaç? Bir bakma, ormanın kenarına yaptıkları büyük fabrika dereyi böyle kirletiyor. Fabrikanın zehirli atıkları da nereye karışıyor? Yani bizim elimizde beslendiğimiz suya. Bu korkunç. Hepimiz birer birer öleceğiz. Ben daha çok gencim, ölmek istemiyorum. Bir şeyler yapmalıyız. Bizler sadece aciz, ne yapabiliriz ki? Doğru söylüyorsun. Ben daha çok gencim, ölmek istemiyorum. Bekleyeceğiz. Neyi? İnsanların akıllanmalarını yaptıklarını fark
Siz de bize katılın. Biz haydut değiliz. Biz de haydut değiliz. Sadece karnımızı doyurmaya çalışıyoruz. Biz hiçbir şey çalmayız. Siz bilirsiniz. O zaman ölün açlıktan. Hadi gidelim. Sanki başka yerde temiz orman kalmış gibi. Gidin bakalım. Yaptığınız şey hırsızlık hiç doğru değil. Hey Bilgeç, çok konuşma. Yakında gelip seni de keserler. Hiç komik değil. Biz en azından kimsenin malını almıyoruz. Of of vallahi mis gibi yapmışlar. Kuyruğun bile kalkmıyordu açlıktan. İyi iş becerdik valla. Karnımızı iyice doyurduk. Benim canım frambuazlı pasta istiyor. Mis gibi olurdu biz. Demek sizdiniz yemeklerimizi alan. Demek sizdiniz yemeklerimizi alan. Tabii alırız. Siz bizim ormanınızı mahvettiniz. Ben size hiçbir şey yapmadım ki. Sen yapmadın zaten. Kurduğunuz fabrika yaptı. Siz hırsızsınız. Sinirleniyorum ama. Şimdi seni yiyelim de gör gününü. Bırakın beni. Bırakacağız. Artık biz çiğ et demiyoruz. Kurabiye, pasta, patates kızartmasına alıştık. Görürseniz siz, polisler sizi yakalayacak. Şimdi tepemin tas attı. Hadi şunu önüne kurtmalarımızı yapalım da gidelim. Ah zavallı kıza ne yaptılar? Ben daha çok gencim, ölmek istemiyorum. Zavallı kıza neler yaptılar? Küçük kız. Zavallı şey. İyi ama yerimi kaybettim. Nereden gideceğim ben şimdi? Nereye gidiyordun ki sen? Büyük anneme. Ormanın içinde alçan yaşlı kadınlara. Siz benim büyük annemi tanıyor musunuz? Elbette tanıyorum. Ben Bilge'dim. Onu nasıl bulabilirim? Nereden gideceğim? Ormanda oturduğunu biliyorum ama nerede olduğunu bilemem. Unutma bizler sadece acız. Yerimizden kıpırdayamayız ki bilelim. Kayboldum. Ah! Ne tatlı şeysin sen öyle. Gelsene buraya. Olmaz. Sonra yakalarsın beni. Korkma. Sana bir şey yapmam. O sepettekiler ne? Büyük annem için yiyecekler. Ama sana bir parça verebilirim. Sahibi o kadar açım ki. Sen neden bu kadar açsın? Hem annem baba nerede? Ben. Geri dönmelisin. Olmaz. Biz buralarda yiyecek bulamıyoruz diye annemle babam başka orman aramaya gittiler. Ama ben ormanından ayrılmak istemiyorum. Onlarla gitmeyeceğim. Siz insanlar yüzünden biz yavaş yavaş yok oluyoruz. Buna izin veremem. Bir çare bulmalıyız. Sevgili kızım bizler sadece aciz. Köklerimizle topraktan besin alırız ve verdiğimiz oksijeni havaya temizleriz. Bundan başka bir şey yapamayız. Doğru söylüyor. Kırmızı taşlıklı kız. Ah bu büyük annemin sesi. Burada büyük anne. Nihayet seni buldum. Sen geç kalınca telaşlandım. Hasta yatağından fırladığım gibi seni aramaya başladım. Ne yapıyorsun burada? Sana gelirken kırklarla karşılaştım. Beni çevirip durdular. Ağaçların da hepsi birbirine benzer. Benim kaybettim işte. Kendine bir arkadaş bile bulmuşsun. Büyük anne sen hasta değil miydin? Bu ormanın havası hasta ediyor beni artık. Galiba derenin suyundan da rahatsızlandım. Derenin suyuna zehirli atıklar da karışıyor ondandır. Ne? Bu insanlar iyice zırvalamaya başladılar. Benim ormanımı kimse mahvedemez. Yürü kırmızı başlıklı kız gidiyorum. Nereye? Belediye başkanına.
belediye başkanı gecelememi istemesin. Hayır tamam. Aa tanıdım ben seni. Sen asfalt yol levhası değil miydin? Burada ne arıyorsun? Ne yapayım? Hiçbir kırmızı başlıklı kızmasam da asfalt yoldan giden yok ki. Hepsi ormanın ana saplıyor. Ben de işsiz kaldım ve belediye başkanı levhası olarak. Biz işimize bakalım. Belediye başkanı uyan. Dur bir tane ben onu uyanırım. Ne oldu? Savaş mı çıktı? Herkes sığınaklara. Sayın Başkan, kentte bunca şey olup biterken nasıl olur da uyursunuz? Uyumak. Kim? Ben mi? Ben asla uyumam. Sadece gözlerimi dinlendiriyorum. Ben ne oluyorum işte kentte? Ben bilmiyormuşum, benim haberim yokmuş. Şu birkaç yıl önce yapılan Fabrika bir şey mi oldu yoksa? fabrikayı sapasağlam duruyor. Ama orman, hayvanlar ve dere pek sağlam değil. Hayvanlar aç kaldıkları için ya ormanı terk ediyor ya hırsızlık yapıyorlar. Derenin suyu ve havada zehirlendi. Ağaçlar birer birer ölüyor. Bu çok ciddi bir durum. Hemen ormana gidip gerekeni yapalım. Bu ağaçların işi ne olacak böyle? Hepsi teker teker ölüyorlar. Demek böyle. Evet, her geçen gün azalıyoruz. Yakında bir tek ağaç kalmayacak burada. Ben daha çok gencim, ölmek istemiyorum. Sen ne arıyorsun burada? Ben saklanıyordum. Kaçtım işte ailemden. Ne olur bir şey yapın. Ben ormanından ayrılmak istemiyorum. Çok ciddi bir durum. Ve ben bu duruma el koyuyorum. Fabrikayı yıkacak mısınız? Tabii ki hayır. O fabrika kentin enerjisini sağlıyor. Ben daha çok gencim, ölmek istemiyorum. Fabrikayı yıkmayacağım. Ama çevreye zarar vermesini de engelleyeceğim. Kısa bir süre sonra dere ve orman temizlenir. Gereken filtreler de çalıştırılırsa fabrika çevreye zarar vermeden çalışabilir. Bu çok yerinde bir karar. Keşke daha önce düşünseydiniz. Aa insanlar ne kadar göç öğreniyorlar. Haklısınız. Hırsızlar bunlar hırsızlar. Hırsızlar bunlar hırsızlar. Ne yaptınız? Susun bakalım. Durun dedim. Gerçekten yakalamışlar. Siz Susun bakalım. Sakin olun. Bir iş anlatsın. Annene de babam. Bu 3 haydutu yakaladık. Herkesin burada olduğunu öğrenince de buraya geldik. Bunlar evlere girerek yemekleri çalıyorlardı. Bizim sadece karnımız açtı. Tutuklayın onları. Cezalar da verin. Hırsızlık ve cezalar çeksinler. Sakın serbest bırakmayın. Durun bakalım. Sakin olun, bir düşüneyim. Buldum. Sizi hayvanat bahçesine göndereceğim. Tam 1 yıl orada kalacaksınız. Bu sizin aklınızı başımıza getirir. Olamaz. Fıstık atan çocuklar. Dil çıkaran çocuklar. Bu korkunç bir ceza. Yavrum, neredesin? İşte buradaymış. Senin için o kadar endişelendik ki artık endişelenmenize gerek kalmadı. Fabrika artık ormanımıza zarar vermeyecek. Başkasını gördü. Ne olur anneciğim burada kalalım ne olur. Sen de bizi sakın bir daha böyle korkutma. Başkan olarak senin bir daha evden kaçmanı yasaklıyorum. Tamam bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Siz ikiniz olmayınca ben çok korktum. Sana gelince kırmızı başlıklı kız. Daha ne kadar orman yoluna gitmeyi düşünüyorsun? Sonsuza kadar.
için haydi el ele verelim. Sokağımızla caddemiz, köyümüzle kentimiz, temiz olsun çevremiz, haydi el ele verelim. Çöplerimiz birikmesin, sularımız kirlenmesin. Ve o günden sonra tüm insanlar çevre ve doğayı koruyacaklarına söz vermişler. Tüm canlılar ormanda mutlu ve sağlıklı bir şekilde kardeşçe yaşamışlar. Oldu en sonunda oldu bim bam bam. Rüyalarım gerçek oldu bim bam bam. Duyduk duymadık demesin hiç kimse. İşte ilan ediyorum herkese. Çok şükür dostlar, benim de artık bir sevgilim var. Hırsızlar, şakasız düşmanlar. Şimdi benim de bir sevgilim var. Kim demiş kimse ona bakmaz diye, kimse onu koluna takmaz diye, elde kalmaktan kurtulamaz diye, çatlasın patlasın dönsün deliye. Dinleyin dostlar, benim de artık bir sevgilim var. Hırsızlar, çatlasın düşmanlar, şimdi benim de bir sevgilim var. Suratım asıkmış hiç gülmezmişim. İki laf etmesini bilmezmişim. Doğrusu hiç mi hiç çekilmezmişim. Gördünüz mü meğerse ben neymişim. Çok şükür dostlar, benim de artık bir sevgilim var. Çatlasın düşmanlar, artık benim de bir sevgilim var. Ne yapsam da bile bu iş olmazmış. Benden daha çirkini bulunmazmış. Yüzümde kar kalsa beni almazmış. Milyonlar versem yansa durmazmış. Dinleyin dostlar, benim de artık bir sevgilim var. Çatlasın düşmanlar, benim de artık bir sevgilim var. Dinleyin dostlar, benim de artık bir sevgilim var. Hırsızlar, çatlasın düşmanlar, benim de artık bir sevgilim var. Dinleyin dostlar, benim de artık bir sevgilim var. Hırsızlar, çatlasın düşmanlar, benim de artık bir sevgilim var. Evet, öncelikle bir şey söylemek istiyorum izninizle. Öncelikle Şehit Ertuğrul İlkokulu müdürü ve idarecileri, öğretmenlerini canı gönülden kutlarken bu yaşlara küçük ama 25 tane kocaman yürekli bu minik sanatçı arkadaşlarımı öncelikle tebrik ediyorum. Bizleri yaklaşık 30-35 dakika eğlendirdiler ama eğlendirirken de çok güzel bir mesaj verdiler. Çevre bilincinin ne kadar önemli olduğunu mesajı verdiler bize. Kendilerine gerçekten tekrar teşekkür ediyorum. Ve inşallah ileride tiyatro sanatına gönül verirler. İnşallah daha da ilerleri olur. Okullarımıza sadece fen bilgisi, matematiğin dışında kültür alanında, spor alanında da başarılı olacaklarına inanın eminim. Tekrar teşekkür eder. Onların yanaklarından öpüyorum.
Evet, bize her alanda destek veren, maddi manevi, özellikle maddi olarak katkılarda sağlayan Okul Aile Birliği Başkanımız da çocuklarımıza çiçekler vermek için buraya alalım kendisini. Biliyorsunuz Okul Aile Birliği demek, maddiyat demek. Çok şükür dostlar, benim de artık bir sevgilim var. Hırsızlar, çok sakın düşmanlar, şimdi benim de bir sevgilim var. Kim demiş kimse ona bakmaz diye, kimse onu kuluna takmaz diye, evde kalmaktan kurtulamaz diye, çatlasın patlasın dönsün deliye. Ha ha ha, dinleyin dostlar, benim de artık bir sevgilim var. Hırsızlar, çatlasın düşmanlar, şimdi benim de bir sevgilim var. Suratım asıkmış hiç gülmezmişim, İki laf etmesini bilmezmişim, doğrusu hiç mi hiç çekilmezmişim, gördünüz mü meğerse ben neymişim. Bilmem, çok şükür dostlar, benim de artık bir sevgilim var. Bilmem, sakın düşmanlar, artık benim de bir sevgilim var. Ne yapsam nafile bu iş olmazmış, benden daha çirkini bulunmazmış. Yüzüm bekar kalsa beni almazmış, milyonlar versem yanımda durmazmış. Ha ha ha, dinleyin dostlar, benim de artık bir sevgilim var. Hırsızlar, çatlasın